Ada orang so masuk sekolah. Si Peter, o Karel pahatok ma na masuk ne ma sekolah. Ida ma nunga mamuka ribuk di alaman ni pok sekolah ani. Adong na makatai, adong na mok miami. Unang taglalap iyang gohita, beta ta parade ulay-ulay. Si Karel tinggan au ma parade yon lei dohot gerip homa padigon buku. Si P manat maho sotung mabola lei manang maponggol gerepi lei nandung menggani bayan dihita da sika dos doi tenggan do sude huida tung nalongang dogoha atong pajama-jama leong demes nai ta tehe bigong idaon botak ia hona gugit biasa bayanon na hau humaliangon. Si P asong nang mugama bola jala lehet jamaon. Si K biasa muktuga hau pogi jangon. Si P ingana nitali doi molo naing sakotonoton. Si K didok surat naon. Si P ima goak ni toko namang gadis leyi nomeri pabaon balgana. Si K tung nama loro na paulion leyi tale aku pagade mabuku iba asa gira ta'alap aik mamuri papan panuratanan. Si P beta matutu buan ma emeri aina tole ma masuk. Si K beta ma morite tu alaman ainunga makuling giring-giring. Si P tinggal uwe dang mok surat buwa si alaman. Nunga disuruh gugui ibana muse tu pasuk yang gohita ikon sa iya sita gadu parida